kita dire istoryahan nato na no kay ining kurso bilang Bachelor of Arts in Communication no. Sa una na Mass Communication, subong Bachelor of Arts in Communication. And the Arts, may the Arts bagay? Amo na siyang program. So, Bachelor of Arts in Communication. Istorya natin dire kay ang ini nga sa kurso bla daw nakibot ko sa nasiling ko na nakibot ko ni bla nga daw mag-graduate sila daw pilala sila kabilog no kajutay lang sa ila. So siling kung basi kon daw hindi way sang hindi gid bala daw hindi siya ka aning klase sang kurso bala daw hindi makatumar sing interest bala sa mga estudyante. So istoryahan ta diri no ano gini bala nga kurso ining Bachelor of Arts in Communication no. So we are with us this morning ang presidente sang UNOR Mass Communication Society kag ang pinaka-late nga nag-abot. Ang pinaka-late nga nag-abot. Nag-ulan abi mo, no? Kag daw siya ni surong pinakalayo. Or daw mas layo, guro si Kit gani no? Nag-ulan. Nahadlok sa ulan. Ha? Ang presidente, the ever beautiful Patricia Lobaton. Good morning, Pat. And welcome. There is a Kapiyan sa Action. Yes, Action Boy. Good morning. Good morning man sa tanan nga tigpalamati sa Action Radio. Sige, thank you for coming. No, ang Vice President for Internal Affairs and the former President of the Society, si Kit Di Paula from La Carlota City. Kit, morning. Yes, good morning Action Boy kag sa tanan nga tagpalamati sang kapihan sa Action no. So I hope happy Sunday kita tanan. Medyo maulanan no nang aton nga kaagahon si Patricia na ulanan gid sa tulit. Pero thank you for having us again for the second time no kay Ligad Tuig. Ari ba kami diri? Subok ari naman kami diri. So si Kit Di Paula, mga taga La Carlota da, good morning ha. Ang Vice President naman for External Affairs. Kung may internal affairs, may external affairs kita, no? Si Rady Reyes Garaygay, the mini-me. Mini-me boy the run. Sige. Rad, good morning. Mayong aga Action Boy no, Pops. And mayong aga man sa tanan nga tagpalamati. Have a blessed Sunday, everyone. Kag welcome there is programa, no? Nakita ko sa iban nga mga program, kita ako daw naka-guest man kamo no. Sining ko daw wise na ka-guest di sa ako no. No na ko sang iba no. Of course po di lagi lang nga program head sang Communication of the Arts program sang UNOR. Si Soon ko Muriel Lobaton. Good morning so. And welcome. Way ka gidadala sa akon. Sige well anyway, dali lang kita kay ang ginatanaw ko pa nga akon nga hindi ko ni pangitao na akon nga. Sige lang anyway. Si Pat, no? Si Pat ano ka na nga year Pat sa sa communication sa BA Communication. Incoming third year na ko. Incoming Action third Boy. year, Yes. oo. Like may got text sa ako niya pakakasabing face mask sabi kita ron tsura niya. Sorry, na allergy. Or why ka nakapang lipstick? Wala. Allergy kali ka wala lips. So incoming third year ka na sa allergy ka sa ano? Wala lang gid ya. Nakaretouch. Hindi pag gina-off mo. I-steady lang sa on para nga ako lang din makontrol ha. Pero why lang sang extra nga kuan nga mga hambal da para kay naka-on na sa tanan yung mic no. Incoming third year si Kit I think is Yes, sir. Classmates kami. classmate ka mo ni Patricia. So, Oo. si Raddy. Si Raddy, Junior. si Raddy For ang this, pinakabata. Oo, sa incoming second year student, no? Sige. Well, anyway, are. Nambal ko kay na nga ining mass communication or BA in communication. Daw hindi gid sa hindi sa bala daw kadjutay ang naga-interest bala nga magkuha sang kurso. Siguro ay kita ko siya sa rason is damo nga nagapinsar na many students think na pag-graduate nila daw ka limited sang ila sigurong opportunities for tingin na tanaw mo din eskwela kang trabaho mo nga daw ka limited bala nga ay kadamo naman na sa ila sa taga-radyo da kada ang newspapers mong daw ay nagidman na ano blada mo na
So siguro unahan ko si Kit, no? Kit, what can you tell us about the course? Yes sir, no. Amo gina-emphasize namon permi every time we talk to people, especially mga gusto kag interested bala. Kay most basically our target kit is mga graduates sang senior high school kag as early as possible mga high school students gina-educate namon nga ining kurso hindi lang inilimitado ginaluwat-luwat kini gani namon hindi lang ini siya limitado sa mga sagad maghambal, sagad magsulat. Kay daw amo na bala ang tawag ni misconception nga nakit-an especially sa mga ginikanan nga tito ka hindi man ni practical nga kurso sa akon nga bata kay Pinoy tayabay gusto niya sa mga ginikanan ni engineering, nurse, no tito though Nga no ubra, di kasi na mo ubra. Di ba? Kaso amo na ang isa ka thing na missed out nila is amo ni gi-emphasize na mo perming ang kurso namo is versatile katama. Hindi siya limitado sa broadcast, sa print o kung sa or sa social media or any forms of media. We have man advertising, we have man public relations, which mga good paying man nga mga opportunities for a communication graduate. Aside from that, we can work in government, we can teach man also. So marketing, business. Diba? Amo na siguro sir wala nila nakitaan nga may business side, may communication side in general ang amon course. Pero pareho, magsiling ka Bachelor of Arts in Communication. Do sa communication lang mag-in man siya, hindi ba? Sa communication gisa, no? So, kung graduate kasi na, you can be either sa media, sa radio, communication mo, newspaper, siguro mga PR jobs, PR. when you talk about companies, siguro mga PR jobs. Actually, kung tanawin mo bala, damo ko kilala nga mga mass-comm graduate sa Manila, no? Sa Manila. Damo ko kilala nga ang mga trabaho nila kang ilang nga mga opportunities perti kadamo, no? Perti kadamo. Ang nagtanaw galing kung diri sa Bacolod, do hindi siya that big an opportunity for mass communications graduate. So basically sir, ang Bachelor of Arts in Communication na matambal mo sir is actually kumbaga may gimpagwa nga memorandum ang Commission on Higher Education or CHED nga ining Bachelor of Science in Communication i-transition na siya into Bachelor of Arts in Communication. So Okay. basically this starting last year wala na sang schools ang naga-offer sang Bachelor of Science in Mass Communication except with Silliman University with autonomous status. So kung gusto niyo yung Bachelor of Science in Mass Communication sa Silliman may ga-offer. The rest here in the province Bachelor of Arts Bachelor of Arts in in communication. What's the difference na diri? Anong diferensya sina? Sa mass communication, si BS, and it's more on sciences. Dili naman niya sa Bachelor of Arts, it's more on arts naman siya. Okay. Kay Social Bachelor of science. Science ang mass Hindi wala siya communication. sciences or mga Physics. physics, Physics, chemistry, yes. biology, laboratories. Wala okay. din dissolved Wala na. na. Okay. Nga gani. Sakto, no? Oo. Ang mga subjects ka hindi related sa sa kurso mo trabaho mo Yeah. later. Why na sa ginahatag? Wala Kiti. Okay, nakuha ko na sa una Bachelor of Science. Yeah, may mga- In Mass Communication, may mga sciences, Sciences, like kasi. physics. Abi mo bra kaya as PR, may PR job. Ano mo ng physics? Abi yan, no? Ano mo naming physics? Kaga, todo, hindi ko gani so, nasa eskwela ko, Bachelor of Kwan ko mo, Science in Commerce. Ako mo, major ako in accounting. Hindi ko nga may ano ko man, may Spanish ko man. Ano ko ni Spanish accounting man? No? Nga daw gin-dissolve lang to, daw ay ko pasar. No, ay ko pasar, no? Anyway, so amo na sa no, nakita ko na bagol-bagol ko chindi ko nga ang abi ko anay ang nagdiferensya mass communication ang kag communication gali kay ang sa sciences and kag arts. So tanan ni arts na so tanan nga subjects ang ara dira related na sa communication, Yes. of course. Arts and social sciences. And social sciences, no. Social sciences is siguro akong pagchindi, simple ko pagchindi is how you deal with people na. Yeah. Sociology, Anthropology. Nakaunang imo nga mic ka or nahadlo ka sa mic. Layo, Di lagi palapit-lapit abi sa mic. Oo, nagasinya sa technician na mo no. Palapit ka na sa mic ka. Pat, can you add something sa atong inahambalan dire?
Yes, sir. So, amo na no, gusto man naman bala mag-deal sa misconceptions. Kay, ang na-remember ko, pag leadership training namon, so, may natupad ko pala like naman ko siya sa ako if ano kon course tiyan pa ko nga BA in communication so ano ka ng media kalang ginagamon sa sakon so nakibot mo siya guro sa nagambal ko nga no diet mas lapad man bala man scope how like field pwede kami sa journalism broadcasting public relation marketing and of course ang advertising so nakibot sa sakon nakitaan ko sa mo tayo ala to tra may amo pagid ka mo nagalim ko amo na gani nga antes bala daw mag-ask danay balak in mamangkot gid anay antes kung paghambal kung ano na siya nga course like dapat ilang taon ni siya danay hindi lang kay syempre damo man bala mga hambalanon na gagwa lang amo lang nabi permi gagwa when it comes to communication so Balo ka media. ako nakita ko sa real world na bala nga ang madalag ko nga mga kompanya nagkinanglan ba sa mga communications nga mga Yes. ha? Siguro I suggest ko man sa inyo siguro sa inyong pag-campaign no? Nagakampanya ka mo para sa kurso. Ngayon mga mas kong graduate bala sa especially sa UNOR. Nga aran mo sa field, aran mo sa mga trabaho na kanilang. Like for instance, si Jade Cibalios of Ceres, di ba? Mascom na siya? Siya na ang legal and something. Basta taas na ranggo niya sa Ceres. No? Si Michelle Becerra, ta si UNOR man. Mascom na siya, kuha na sa mo sa NGCP. Sila nag-handle sa mga kuhan sa mga ilang PR jobs. So meaning, siguro tanaw naton ang mga dalagko na mga kompanya blang may mga bisan hindi sila taga UNOR pero mas communication graduate sila no meaning ari sila sa PR jobs and abi ninyo ang PR jobs is a very lucrative position profession no kay kadamo ko sang kilala in fact pwede ka gani makapatindog si mo kumpanya nga imo Yes. kag sa Bacolod kung tanaw nimo bla kung tanaw nimo sa Bacolod I don't know hindi na ko sigurado gid pero why ko sa may nakita pa diri legitimate gid nga PR company bla kaysa Manila damo na yung PR company mo nag-handle sa mga businesses mga companies mga politiko na mo nag-handle sila nga kagka-lucrative sa ilang mga professions. Diri sa Bacolod, kung siguro kung may-ari kita diri, I think makuan man na sa mo, kadako sa opportunity mo sa Bacolod. Kay kung mahimo na sa Manila, mahimo sa Cebu, mahimo sa ibang probinsya, I don't think hindi mahimo sa Bacolod. Yeah. So, ang bot ko silingon is tsakto na kambal yung broad man sinisang kuha niya mo sa opportunities nga mahatag sa sininga kurso because communication is very important sa tanan nga mga negosyo. Lifeblood Of course. Di ba? Lifeline of every organization is Tanaw lang tabo sa aton kung ta communication. Duro na ta guro dugay na ta guro naglinaway kay nagilira guro kuno ay kita communication, no? As of now, pala kada mong estudyante sang mga guro Mascom. 43 nag-graduate ang 13 Total na nasa from first year to Yes, fourth year. first year You to- see? Oo, mo gani nakibot ko sila pag-graduate. Pila lang sila nag-graduate ni man. 13 13 na nag-graduate. No, kinaanad ko bala kati ang mga kurso namon niya. Pag commerce kaya ginaktos yung graduate mo, no? Engineering kaya damo yung graduate siya. Teacher na special education, about ang damo na yung graduate mascom. Siguro kung tanaw naton kung na realize lang sang nila to ang opportunities sa communication ako gani hindi ko ya communication grad no hindi ko communication graduate pero nakita kong opportunities na mo gaplo pa minsan man ko blaso ngani ko to hindi bla nga daw kuan ka bala may isa ka actually may nagsuggest sa akon kag nag-istorya sa akon nga taga Manila nga muna siya nga himo ka bala sang amuni mo na no do consultancy bala the consultancy kag kamo nga mga kamo nga mga graduates para sa inyo muna sang dapat ara da siguro start na lang siguro gusto nyo no ako lang ma-conceptualize ang amuna kay may kuan sa akon istorya sa akon is also a very successful PR handler company dito sa Manila no. Sige. Anyway, istoryahan ta na istorya ta no.
makadto ko di sa inyo nga society bla. Mascom society. Magluwas sa eskwela daw nakita ko do damo kamo iban nga mga activities outside ya sa scope sang pag-eskwela mo, no, outside the four corners of the classroom, no. Si Kwan kay bagong presidente, no, bagong presidente ni si Patricia, sa Mass Communication Society. But anong mga activities lined up for your administration? Yes, sir. No, sa mga activities ni Bula, sir, last year, pagsubong, syempre, training ground din sa mo, no, para sa future endeavors namon. So, ang activity namon nga gapalapit na gid, no, may ara kami fashion show. Kasi syempre, Fashion show? Yes. Syempre, sa communication, balay na arts program, tanan, may talents, abilities. So, kung may ara ka Aparte. na, gina-enhance kinay namon, gina-showcase kinay namon niya sa mga tao da. So sa August 13, 2022 may ara kami fashion show sa SM Bacolod August? City. August 13, 13. 2022 may fashion show kami. Opod ka sir, ara ka model ka to. Model sa ano? Malantaw lang kuya. Ako yung mama. Oh, wait, to. Why not niya ka i-showcase? Ato yung mo ko intrano na. Freedom Walk, kasi with the yan, theme all- Freedom Walk. Freedom. All shapes and gender. sizes. Gustuhan na lang. All eh, shapes and sizes. Ah, Importante no. Sino nagpaminsan sila yaman? Ay, Ariyo, ang program head namon. Sa ano na siya daw, kuha na siya daw. Part isang amon campaign Okay. Saan din na siya? sa SM Bacolod City, Okay. third floor. So, ano panawag niyo siya na? With the theme Freedom Walk. Freedom Walk. Yes. Gustuhan dahil Sean nga be. Valencia nga mo nga. Siya matahi ang communication and the art student man. Sean Yes. Valencia. Tong nagtahi sa Pagilan na. uniform. Sa imong attire to pagkuan, pag gaylan night o Yes. dumduman ko na siya. Atong nagakuan, atong yang do ka afro, hindi to afro hair yan, dito siya. Hindi, naka-contact lens sir. Correct ko. Atong naka-gray hair. Naka-glitz-glitz nga damit. Do sa kuan do sa Tinkerbell. No? Sige. So, anong ginahimo niyo pag ginaima? Nakita ko pala sa Facebook kada mo gina-perting inyo kampanya no for the program o kung sa kurso abi. Perting kampanya niyo sa Facebook kita ko. Ano kumusta ang kuan? Kumusta ang reception sa nagakita sina? Actually, mayroon na kami first enrollee from Negros Occidental High School. Sa scholar siya sang isa man ka nga relate man pala yang scholarship sa communication lang gid nga nga course. So nagpa-enroll na siya last siguro ay ato man ko tagin assist na namon ni Miss Miss Yal. Okay. Sa Janica, ang enrollment, saan ang enrollment ma-start? Last June 20 nag-start na siya. June 20 nag-enrollment na? Pasugod na siya. Masugod na masap siguro August 15. August 15. Oo. Ang classes ano ma-start na siya? Wala, pagin kami idea basi mga August 15. Basta Saan- wala pa sir kay basically wala pa man gid final calendar nga. So receive. dumduman ko sa una, sa high school pa ko, may mga schools nga nagakadto sa eskwelahan bala sa amon, mag fourth year namon. Nagakampanya sila sa eskwelahan, nag-istorya sa parte sa kurso. Would you do the same nga type of campaign? Actually, sir, amo na tani amon nga plano galing doon nagsira klase End naman of balahaw. school year. Okay. So na lang kami came up kami with virtual media conference where we gathered about 100 guro participants from different school in Negros Occidental. Kaga anong amo na no, siguro isa sa inyong kampanya that is to show to them kung ano ang opportunities sa kag ang kuan ang do ko sadya sang kurusang kuan sa mass communication nga mga grupo bala ang grupo bala kay do ka nakita ko while others are do ka seryoso gid lasang although do ko sila hindi pag seryoso no pag eskwela no panamin ko no ang college students dapat may time man ta nga daw nag-enjoy sa aton nga college life no
Because at the end of the day, ang aton din nga ginawa pangita man lang kung paano kita maging happy mo sa atong pangabuhi, no? Hindi la. So, hindi masiling hindi pagseryosohon. Ang puta ang panawinsar ko ang bata sa iya nga kurso. Ando, okay man lang siya, no? Ga-enjoy man lang sa siguro. Pero hindi na siya mo na ka extrovert ba hindi na sa mo ka open, no? Okay, sige. Sa subong sine, sino ganing kwanta da? Sino ganing aton nga din dira sa as a department? Si Dean Anabik Laor, Okay. College of Art and Sciences. College of Art. Siya man gyapon gali, no? O kag kagkadamo ni sang mga collab nga ginahimo niya, collaborations with other groups sa mga projects ninyo. In fact, ako during my tenure as the president sang Negros Press Club, damo ko mga collab sa sa mass communication department dira sa UNOR. Damo kami ng mga mga activity nga nahimo during my time. I don't know, subong kumusta ang inyong mga collaborations with other groups, Kit? Yes sir, no, that is also our top priority man sa course kay we wanted to build connection. Kag kumbaga they are our external nga mga connections that will basically help us do ka exchange of favors sa bala, we help you, you help us do ka. We wanted to build up that relationship with other organizations, with other groups man basically maybe related or not related to the course, but as long as we can extend our help nga showcase amon nga learnings kay amon kurso be more on application gid siya, hindi mo siya makita ang beauty kung wala ka mismo sa workplace or sa field na mismo bala. That's why as much as possible, even though nga may pandemic pa kita, no, although nga may mga restrictions, pero thank God nga mayara kita sa mga nagkalain-lain nga mga programs wherein we can totally face-to-face nga maka-coordinate with these organizations and groups. So, right now, there are a lot of pending no, nga mga programs with them, especially with our MASCOM Alumni Association, and Negros Press Club. Since our MASCOM Alumni Association had their elections last month. So basically bag-o amon officers gid subong, and they are Ang very Vice Presidenta si Action Dorel di Samon, no? they are very willing man nga magbulig. Kaya ang presidente da Donya, ha? Si Donya Marjorie Tipsay. No? Sa una si Marjorie, ari mo na di sa una sa amon mo naka-drama na di sa drama na. Amo pa na namin gina sa ton nga nag-connect mo with other groups, with other sectors para nga kaya amo ni siya yung communication is encompassing ni siya so na siling ko lang tanan mala kinanglan sa communication gid no. So kung tanawon mo, it's a much larger field than compare mo kanina sa iba na kurso mo. Di ba, Rad? Kaya syempre tanan man nga course, it needs communication. Correct. Amo nang akong punto da nga kung opportunities kag ang opportunities ang balanta, mas damo ni sa opportunities mo if you only know kung to identify sa mga opportunities o nga open. Hindi ka sila kay damo na sila sa radyo. Di madala ka man mo sa dasok ya sa radyo. Kailangan naman na sa radyo, hindi man MASCOM graduate. Okay, yes. Dahil lang sa amon siguro nga daw kadamo hindi MASCOM graduate sa amon. No, naka-fix na naguro sila action boy nga every time magsiling, ay MASCOM, ay com, sa mo. Balita maradyo ka. Balita ka. Hapos lang. Wala na ano. Actually, hindi sa kwan yung communications is hindi sa hapos, hindi sa silingan daw. Ang ibang silingan nga radyo ka or TV ka, newspaper ka. Kami ara gid hindi lang kami ara gid nga BA in journalism, may ara gid na yan. Dos ka specific gid lang nga journalism gid saya. So kung journalism gati, amo man ang journalism. Hindi na sila masulat kala sa newspaper because ining naga-handle sa mga PR jobs. Ang nakilala ko, damo ko mga grupo nga muna, tanan sila mga journalism graduates. Although nag-agi sila kadali sa newspaper, dugay-dugay kita mo, ito sila kay senador Amune, ato na sila sa kay, mga senador sila nang, balo ka, tanan-tanan nga mga politiko, kinanglan ni communication consultants or may aras lang nga mga, di ba? Yes. So, kalabanan sa makilala ko nga mga MASCOM graduates, ari ni sila sa mga senador, na usually mga senador na sila mga basta mga politiko nang ilaw na pong yatan kapit tayo pila pa na kabilog may aragawa
si senador amo ni ara inauyatan nila, si mayor amo ni sa amo ni nga banwa, si governor amo ni silang gauyat. So meaning damdamo gid damdamo opportunity. So amo lang nagaling ti abilidad gid kuan ni. Ano bala kinanglan sa isa ka estudyante para nga mangin ano siya, dumasin tablag do angayan ka bla nga di bla kay mas hindi makud angayan. Anong kinanglan? Yes. Yes, sir. Hindi man na kinanglan nga pagsulod mo sagad-sagad ka na. Huwag man sa nagsugod nga sagad. Basically, amo na ila paminsaron sir mo magsulod ka ay sagad na first year ka dapat sagad ka na gid ya. Amo na ang misconception kay bala sir nga gusto namon i-break gid na kahit amo tuluwa sir gina-emphasize ginaman di siya para sa sagad lang gid maghambal sulod ka sagad ka na maghambal sagad ka na magsulat kay there's so much stuff to learn inside the course gid sir mo. Correct. Oh. For example, kami may mga nagsulod dira nga mga campus journalists na bala sa eskwelahan when they entered communication yung may mga subject na journalism they thought nga insakto ilagay na obra sa ilang eskwelahan but when in the actual course gid yan kibot sila yan na mag-o sila hala hindi nagali ang buong they thought they were very good na kahit champion na sila but when it comes nga journalism teacher kag experience nga journalism gid yang instructor kag sa field na-realize niya nga they have so much to learn pa. Correct. Oo. Balo ka way masang way sugod ni sagad mo Dilbarad, no? Bisan graduate na sa communication, hindi man na nag-obra di samon blang na ari di samon. When hindi sa sagad pagsugod hindi na sagad pagsugod. Bisan kami ay experience importante gyapon. Bisan kami nga tungod nga kami nga eksperyensyado na kag dugay nati. Syempre gina-share mo sa ila ang mga skills, knowledge, gina-share mo sa ila but I tell you pagsulod nila even if they are graduates of the mass communication bisan cum laude pa bisan cum laude or summa cum laude pa pagsulod diri sugod kay puno kay you still have a lot to learn mo man sa kurso nyo di ba nga pagsulod mo da sa muna hindi ka magsiling ay hindi lang ko dahil kasi ato si kwanto ya si Kito do kasagad to siya magambal hindi ko na kabalo ya si Radiri siya do kasagad magsaot yan do kasagad na sila yan sila ngayon na sila ya so ang punto ko is hindi tanan pwede nga mangin mass communication students di ba Pat? Yes sir. Si Pat gani kung talawon ko personality ni Pat do ka kuan ni siya do ka reserve do ka kuan ni siya do ka introvert hindi man introvert no pero do hindi siya yamo na bla ka napaminsar blang imo blang prototype bala sang ginatawag naton nga sa masscom student bala gali kay sa nasantang istorya ka makita mo man nga abilidadan man si Pat gali hindi bla kung tanawon mo do ka reserve sa iya do ka hindi bla yumo do ano nga nito mini pero tiyo ng presidente sa isang ko ano sang mass communication society Siya pagid college siya ang presidente sa tanan nga Federation of Presidents of the Presidents. Yes. Okay. ano yung mga academic Nasa sila ba daw Council of Presidents ba lang? Tapos siya yung presidente. Kita mo. Amo nasa ka. Pero kamo parang sa imo Kit. Ano ka Kit incoming third year. Aki kamo ni Pat, no? Anong inyong ginapananaw ahead? Let's say pag-graduate nyo may I think may ara makamu ginaplano na mo. Anong ginapananaw nyo? What would you be in the next let's say 10 years? Actually, for the next 10 Hindi years. ka magsiling akong 21 ka, 31 ka na. In the next 10 years, I'll be 31. So, ano tananaw nyo? With your, in relation sa kurso nga ginkuha mo? Okay, sir, pag-start mo ni Patya, we talked, initially talk, ano kaya, media namin, kasi media na, amo na yaman. But as we go along, bala sir, sa kurso, we tend to appreciate ang iban nga mga fields, like public relations, advertising, marketing is one thing nga I'm looking forward, man, although the field is very competitive,
it requires creativity, it requires you to stand out gid para ma-market gid yung mga product or service. But it's a good thing man nga you wanted to work under pressure. Babala kay the course had taught you for 4 years nga to work under pressure kag exposed gid sa field. So for the next 10 years, sir, I'm not sure kung ano gid nga fix nga field because amo na sir, there are mag-graduate namon, there are many opportunities to try on. So basically, I'm trying to look at public relations, which I believe nga is a good field man to explore aside from media, which media is, kumbaga ang PR is possibly second priority if wala man gid be opportunities with the media. PR is a good man nga field. Advertising galing here in Bacolod wala gid mayo more all. Pero you should remember, nga kada diri sa Bacolod subong damo na ta mga companies, mga independent companies ara na. Ang diri gid base sa Bacolod, base gid damo na ta di, especially ning mga herbal products bala. Damo na ta sa amamos na mo. So, ini sila tanan, nagakinanglan sila sa, pero kung sa advertising lang expenses nila, nga budget nila, siguro ang pinakadako nila nga budget is advertising. Iban yan, di ka platindog na radio station. Yes. Ha? Iban yan, di ka platindog na radio station. Kung sa media subong, kung ako magambalit, damo yung opportunity sa media subong. Perti subong nga ang kuhan mo, perti subong ang mga pirate sa mga tao, pang recruit. Perti subong sa media pa lang, I'm talking about media. And this all because of the paggawa sang sining nga mga kompanya diri sa siyudad sa Bacolod. So opportunities tama gid ka tama ka vast na kada lapad sa opportunities kung trabaho ang bala naton. Rad, dugang ka? Ako? For the next 10 years. For the next 10 years, ako just ko nang it's not fixed actually. Syempre, we cannot foresee what the future holds for me. Pero if you ask me, after I graduate for communication, I will be working on production, like TV. I will stay in media, but I will be pursuing masters in communications, of course, following the footsteps of our program. Classic lang po yung program. Basta ikaw pa na magdin. Ang program head lang, kabudlay. Kaya, ako na yung estudyante nga. Amani! Pero, and 10 years, of course, possibly tapos na ako na sa akon and masters. I'll be 30 by that time. I will be pursuing law. Okay. So, then we can abusar na. You know what? I'm seeing myself at the age of 40s. I think I want to enter politics. Okay. Sige. Sa Victor. I hope sa Victor yun. Maybe you don't know. Senatorial. And bisan nga mga ginatanaw ni mo nga ibang nga field abe, that still needs your experience. Ang dami ginang experience mo gyapon on communication. That could help you a lot, no? Nakabulig na sad ako. Balo ka may ara kami sa una nga kilala nga sa nga gada so nagadlagad nga may ara mo nga kampanya ginintran bla. May isa kami ka kandidato bilangan niya. Hindi makita mo ang importance sa communication sa kandidato sa paghakay sa stage niya. Pag-asog niya ako na nangyami man di kay kumudi mangyami man mo. Hindi sa communicate sa iya nga gusto ihambal sa tao mo. And I think ako personally on my personal experience ko abe, siguro successful mo ko sa akon nga political career kay lawig mo ko sa politika tungod sa akon nga communication skills nga mapalambot ko bala sa tao ang kung ano ang gusto ko ipalambot sila kag naintindihan nila ang akong napalambot. And important na namin ko bisan way ka kwarta kasi kung politika kwarta pero kung may ka sa communication kag mapalambot mo nga imong mensahe sa tao, ma-convince mo sila nga mensahe, sa imong mensahe sa ila, that requires communication skills. Ma-convince mo sila sa imong nga message nga gusto palambot sila. Dako gid mabulig para sa imo. Ako personal experience ko na siya, no. So siguro mo nang imurad di master na kay ikaw. May bansi ka pag sa akon niya kay may magsaot mo. May ka man magkanta. May ka pang aktor.
Yeah, mini-me. Mini-me, tanan na lang do ara si mo may ara pa makamukit ni nabili mo man sa inyo. Yan na lang, yan tanan, may saot, may kanta, may Wala ka gina sa mga bachelor nga kanta. Sipat gina try ah. Sipat. Sipat ka kanta, siling nikit, sipat. siling nikit. Nya wala kita bit sa batsa mo sir kanta ni pat nyo ako kanta. Nagipilit yung mga sir. Ang malaki na trial lang. Try ka na sir. So da hindi ka gid believe siya Hindi kumakman. siya bilhin. Nakantahan, tagagabi. Uy, si Romilin. Kanta, di ba? Pero si Kit ni is ano one of the best students I think sang sang mascom no. Ang mascom ni nakaproduce kamo mga si summa cum laude si Charles. Yeah. Yes. Summa cum laude. Duha ka summa cum laude sa mascom lang nga department ha. Yeah. Oo, For grabe, the no? first time since 1983. Mhm. Si Charles gali taga Bago na siya. Bago. Sa may Market Square, bala. Sa? Market Square na labay sa muna. Okay. Dra sa gali ilang kwanda. San Gabriel na siya. San Gabriel. Touching. Oo, sa may Market Square pasulod do mo na ilabalada. Daga gali si Charles. Bago lang ko kabalo kay nakita ko sa the other day sa may ara nga local radio station ang Bago. Nga nagpungko to bala si Erwin. Kita ko isang guest niya si Charles. Sige taga bago lang ko balong si Charles taga Bago, wala ko taga Bago ko ha. Kang balay ko lapit lang na da ha. Sa ilada. Ari lang bispiak. Di ko bago lang ko balong taga Bago, galing iti. Dugay naman ko wala ka kon sa Bago mo. Anyway, so amo nang akong gusto nga emphasize mo. Bisan ako kinakita ko ang vast opportunities sa Yes, especially sa Sir Boy Subong, we're person. entering the digital era. Correct. Yes, so more I can say siguro after 5 years, this course will be in demand, of course, kay more on social media na daan like for advertising, sa mga specialized job ta we have fundraising. Para sa inyo para sa inyo natin marketing. Ginatudloan mo gaya ng ito na how to conceptualize ang mga let's say sa mga strategy example advertising mag-conceptualize ang mga ads na ginapaya ubrod-duan ka mo sina. Actually, Because sir, that is a very, very, very difficult job gidya. Dumduman ko na, hindi pala sa mga sikat sa una, nga mga Johnson & Johnson, mga amo na sa una, no? Johnson, Oo, Unilever. Ang mga na-believe ko sa una nga mga ads gid ang yan ibla sa mga ang pinaka-believe ko sa una gid ang Jollibee gid. Kung paano sila mag-conceptualize mula sa ilang kuan ang pinaka-believe ko da sa McDonald's. Believe man ko na sa Fast ilang food-based kuan. most likely. Believe man ko sa ilan ang mga ang konsepto bala. Sa emotion na pinadaan. Oo. Kita nga mga Filipinos we are more on Family-oriented. family-oriented. Kag sa Jollibee, actually, sir, amo na ang among basis sa advertising. Really? Ako Kaya lang. they are, kung they it online, but there are videos kang gina-share sa amon nga, check this ads, how did they pull off that value bala? There's always value No sa value. ila ads, which, family. Kag kung paano sila mag-connect. Yeah. Mag-connect sa of course sa audience, no? Pag-connect ka bala sa target audience mo. Di ba no? Muna kasi ko kita ko mo pinado isa na sa sabihin ko biliban nga concept grabe nga mga konsepto no. Pero bala sang kita ko na sang isa sang gani pa na isang McDonald's bala. Bata lang gid sa kais duyan nga kadamo na gakita ko kadamo na daw. Ano blang kaduyan sa nga kada saka sang duyan makita ya ang M. So na ako naman. Saka naman sa kita perti nga konsepto sinin ko kasi simple lang pero ha kung sa pabilin das pinsar mo bla no muna siya no so ginatudloan makamu sina Yes, sir, sa advertising, gina-highlight kinaya sa amon nga, it is not easy. Tamaan gid inaiya ka competitive. perde Prepare giga mo ya if you want to enter. When it comes to formulating advertisements gid pala, we are guided lang with what should we
put in usually sa advertising. And Don't make criteria. we have a criteria, for example, for marketing, we need to identify oni ang makalantaw, the people, Target audience the mo. audience, di ini siya namin i-position nga Oras. airtime Oo, gab- oras. Importante na. oo. Kay ginalantaw man sir, prime time na we're looking man sa advertising rates ng mga media companies, and we amo na surveys, we started with research. Kiti basi you wanted to start a business, yabi, you wanted to advertise it, pero you don't know who are your audience. So basically, no, Ay, kung palagpat ka lang yan, hindi mo colors, sir. You Colors. should also, In advertising, sir, ginahilit pa colors, mga combinations ng colors. Depende sa mo audience. Kung bata, yati, hindi ka man din kapag dark colors. Oo. At mga live. Live, something pastel, for babies, for Pero example. lang sa mga, hindi ba, sa mga concept na sa advertising na, they are paid in millions mo. Yeah, millions. Amo na kasimple sa mga kailangan mga konsepto, pero they are paid in millions. Ang dumduman ko wala pinakadako so na advertising company ang McCann Erickson. McCann Erickson perti. Makan. Takol lang. Perti na yan ang asa mo lang na concept sa isa lang ka concept sa advertising, they are paid in millions. Hindi nila lahog, no? Kaya hindi tanan maka-conceptualize na mo. Hindi tanan maka-conceptualize. Social media. May isa ko sa una nga nakita sa social media nga balok ang kampanya ang social media ginagamit mo ang kampanya mo, no? Sa politika ang pinaka nagtatak ginasuna sa paminsaron kuya sa una nga ginimo social media pero kasi simple lang konsepto sa 2016 nga election ni Duterte. Kita ko sa social media nga post nila lang, I am a Filipino, my Duterte is my president. Aperti silin ko nga kasimple lang bla po perting effects na mo, no? Mula na ya, I am a Filipino, Duterte is my president. Perti ang konsepto kasimple lang bala pero kabalo ka naman guro pilang gasto na nila sang politiko. No? So amo na nga silin ko nga ang inyo nga kurso is lucrative na siya actually mo. If you just know how to use it, kabalo ka lang magtanaw sa opportunities, ka lucrative sa inyong profession, di ba? No? Si Pat, especially si Pat niyo, balo ka sa communication, importante mo na sila with pleasing personality, kabla? Nila. Hindi na kayo nakita ko na sa nakita ko sa mga kilala ko to sa Manila, nga mga tag-iyas ng PR firm. Sin ko na, ni ilay ang mga staff nga napadala. Mga padala na sila mga staff nga coordinate mo sa ako mula. Daw puro na yung mga pang-Miss Universe, mga pang-Miss kwan niya ang inapadala. No, mo na sila no, daw ka kwan. So nami man kisay kay kung pleasing ang personality mo daw masaligan kasi daw hindi man masaligan kundi nga daw mas maganyat mo sila bla nga magpati bla sang imo nga o kun bulig sa imo bla, no? So, amo na, basically, tanan nga, ang tanan nga mga kompanya, tanan nga field sa real world needs communication. Yeah, so, ini nga kurso, it's very important. Yes. So, siguro, kung mga estudyante will come to realize bala sa vast opportunities na, ako so, doon tayo lang ko sa mga mass comm, no? No, doon tayo lang ko sa mass communication. Kasi ko to kanami isang mass communication kay ang ako pare kami ni Raddy Race niyo do ang akon bala nga dream sa una hindi kami di mag ang dream ko man sa una is to be a lawyer mo. So siling ko kung hindi ko sa political science diri ko sa mass communication amo man sa leading to that course bala di bala kay ti ko lawyer kay nanan nami ka man magkuhan mo nami ka maghambal mo and ginatudloan man kami magsulat mo and we need that sa law. Gani man ho. So, amo na siguro ang mga estudyante subong ni kuan pa man eh. Kay ining mga sa kuan bala ining sa hindi lang nga may ara kita kay to 12 tapos may mga strand kita dira. Din nga strand na ang leading to that course. Sayums. Pero bala sir, basic do sa senior high school subong, hindi naman siya actually naga-matter. So basically, meaning? if STEM ka or science related ang imo nga strand, pwede ka gihapon ka communication. Yes, we have okay. one enrollee Oh, now. for From accountancy, business and management like ABM, pwede ka gyapon ka communication. So basically though
if gusto mo yabi nga hindi ka pa fix gid ka tama sa senior high school, you can still take communication even though it is not related, especially kung hindi kaya UMS, which is humanities and social sciences. Kay mga communication related na Diba, yung mga background social sciences. Pero it would be a big advantage if you took that strand and then take communication. Kaya Pero, ka-related yun siya, no? Sige. Well, anyway, unless may dugang ka mo, no? Kaya time to, no? Sinyasan ako din nila. Oo. May dugang, Rad? Sige, Pat? Yes, we are from UNOR Masco Communication and the Arts Program. If you want to enroll in our course, may ara kami page which is the UNOR Mascom Society kag Communication and the Arts Program. Pwede na lang siya ma-follow. Sige. Kit? Yes, the enrollment is still ongoing. You can either check our pages for the official enrollment procedures, or you can go directly to the university and look for Miss Muriel. Yes. Because basically, she will really cater you, no? Until ka maka-enroll ka So, communication and the arts. Hindi ka Rad? na mong pagbuyan. Yes, of Rad? course. And kung nagapamati ka man subong, this is a sign, makom ka na. Sino na saan ginamalan mo? Ang mga Ang would-be, no? Ang would-be student, no? aspirants. Di ba? So, thank you for your time. Kaya daw na nangalan ako sa akong oras. Sa inyo program head kay Muriel Lobaton. Salamat. Hopefully, no, mas damo pa nga mga estudyante nga will come to realize bla sa opportunities being offered sa opportunities, no, sa sini nga kurso, no. Ako kung eskwela pa lang ko, siguro ako I'll take communications. I'll take up communications. Kay nakita ko galing kay hindi mo pa ma-realize na kay kami sa real world na-realize na namon kay nakita namon ang iban kuan mo ang mga nag-successful na mo sa kuan ang nag-successful na nga mga communication graduates kita namon ba kung paano ano bla ka dako sang opportunity especially sa Bacolod ako talking about Bacolod, kada ko sa opportunity nga man, kung sa kwan pa daw ka virgin pa sa Bacolod, as far as ini nga trabaho ang ambala naton. So if you want to open up an opportunity for others, pwede kayo dyan maka-start dili kay kadako blas ang kwan lang, kadako sa potential, nga mapayuner ka diya sa Bacolod in this kind of field, no? So sige balanta na ako nanogin man ang plabuton ta. So thank you sa inyo. Thank you very much. Kag mga kaksyon sa gihapon nato ng pagpangalagad na dulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green hindi ko na mag-greet anay nga aton nga mga kuan. Ari lang ang pagkaisa lang ni Miss Gay. Greet ko kay karon mga kuan sa karon. Joseph Martin Yulo, morning dara sa imo, no? Hindi ko lang mag-greet anay ang iban. Happy birthday kay Kapon, kay Mayor Maymay. Nag-greet ko na sa Kapon, Mayor Maymay, ato subong sa Europe. Ato sa kuan, I think kita ko sa Vatican, sa Vatican. Sige. Hindi ko na anay mag-greet ha. Sige. So thank you for being with us sa aton diri nga kapihan sa aksyon. Ang inyo lang aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.